Oke, kita mau unboxing Game Max 650W. Serinya seri apa ini? GP 650. Harganya lumayan, 525. Belinya di BTM Bandung. 525. Hehe. Kita mulai. Bagus nanti. Kok susah ya? Mas Safi, ini bukannya gimana Mas Safi? Kayak cutter kan? Lumayan butuh tenaga. Kita lihat apa aja di dalamnya. Ya, ini dia. Nah, kurang lebih seperti inilah. Ada kitabnya. Katanya sih ini udah sertifikasi 80 plus bronze ya. Dapat tali juga sama baut plus kabel. Ini masih full modular ya, masih biasa, cuman kabelnya udah bagus, lumayan lah. Oh iya, ini garansinya 1 tahun, 650 watt.
main konektornya ada satu, CPU konektornya satu, PCI 2, SATA-nya dapet 1 2 3 4 5. Ya lumayan lah ya dengan harga segitu. Cuman belum bisa dipasang, PC-nya masih dipakai. Oke, sekian untuk video unboxingnya. Nanti kita pakai dulu, terus kita review segimana hebat ini PSU nya. Ini udah pure ya, 80 plus bronze. Bye.